usok? Wala na usok. Wala na. Ay, nagawin na. Dance na. Dance na. Meron pa daw, usok. Tita Floyan, usok. Sige, dance na kayo. Hindi marunong Tita Floyan? Mama Floyan? Di ano magaling. May magaling dyan. Tampo. Usok kasi, kasalanan ng usok ng barbecue. Tampo ulit si Marin. Usok kasi, gusto po naman sumayaw. Mama Floyan kasi. Ipahinto mo yung barbecue ni. Ipahinto mo yung barbecue ni Tita Floyan. Halika na. Wala na usok. Be, wala na usok, be. Go, Miren. Guys, natampo si Marin. Dahil usok daw. Alina, wala na usok. Go, Miren. Meron na? Wala na, oh. Meron pa? Oh, mayroon pa daw. Ayan kasi. Sige, wag na lang tayong sumayaw. Huwag na lang tayo dito. Halika. Halika na. Usok dyan. Matampuin.